A mi rahili ni ka bi chani maa. A kahi Kum ka mali chaŋ zu duŋ ka a ʒe yɛri ni eh. Ka bi chaŋ gbala ni ka ŋmɛri hɔn. Ŋɔ paɣa n niri maa, di ŋmanila waache kom. Ka ti su siini. Suhigu. Ti su siini. Bɔndi ti sunsuuni. Ka bɛ gbaai ni bɛ yiɣi kpe tab ni, ka niriba gɔhiri ba, ka niriba gɔhiri ba, ka bɛ ti ŋuhi takɔbiri. Bɛ ŋuhi takɔbiri ka niriba maa na ŋme ka ti ba soli. N wumla kum ni ŋme. Baobali mala m bi baŋ lala yii maa di ni sayi shɛli. De samar eh zaŋ kpɛ ha duya eh samar zaŋ da pali ti puwa eh eh ʒira. Kpansi kpansi. N kala. Samar di a na ne fe ka kpa mɔ. Naŋgban gaɣili mɔri maa. A daa bi ni buɣi la kpansi kpansi ŋɔ maa, bɛ naan ti paai mali a yuli. Ma yaɣa be ti mina ka di m ba ʒiya ŋmari ʒiri pari maa. Ni tahi zuɣu n zɔra mi. M ba mani ya ni shee. O buɣili ni bua pam. Kpansi kpansi. Eh, Samuel, wula ka di ku kana hali din niŋdi ŋɔ maa ti niŋdi ŋɔ maa? Wula? Shɛitɔni n-daa kpe n suhu ni. Ni love. Yihi n-takka ka ti chaŋ ti kpuɣi n giliŋ na ti yaɣi nyɛ a yɛn zaŋ o niŋ. A ni mo paɣa a mi chika dinni maa, n ti zaŋ sani ti bahi dundoli maa, n ni nyɛ nandaamba. Kpansi kpansi. N koli ma, a yɛn zula so yila yili, nyin zu n-yili, a di nyɛla dakanda ka a yɛn fa n-yili, nyin fa n-yili, laa ka a tab fari. Ti be dakanda. Kpansi kpansi. Kpansi kpansi.